fin llegó mi teclado mecánico que financié en Kickstarter, un proyecto reciente este año, pese a pandemia llegó. Aunque me costó un poco más caro porque lo enviaron por DHL. Y lo interesante de esto es que es mi primer teclado mecánico. Lo compré porque ya había visto en el mercado algunos que me gustaban y el precio era alto, ¿sí? Este va por ahí también, no es tan barato. El precio exacto lo pondré en el video, no lo recuerdo ahorita. Los más parecidos son los teclados gaming, pero no tenían la ventaja de este, que es wireless y permite conectarse en diferentes dispositivos simultáneamente. Primero vamos a mostrar el unboxing y de ahí ya lo probaré. Este es el teclado por dentro. Es un poco pesadito porque como dice porque es de metal. El case es metálico, o sea, sí pesa. Había también de plástico, pero yo elegí el metálico. No sé si todo es metal, se siente aquí. Bueno, estas cosas sí son de plástico, creo. Pero al menos este marco sí es de metal. Viene aquí con los botones cambiables, un cable de carga y por si quieres conectarlo a la computadora directo. Bueno, aquí el manual típico. Y estas cosas son como recompensas que desbloquearon en Kickstarter porque pasaron la meta. Que son como para sacar rápido esas teclas. Algo así. No sé sincero, no sé cómo se saca. Nunca he tenido estos teclados. Pero vienen aquí los botones por si queremos cambiarlo. Porque ahorita está con la configuración de MacBook. Porque aquí dice Command. Pero tiene para Windows. O sea, si bien no tiene el logo de Windows, creo que por temas de marca tiene algo similar. Pero lo que me gusta del teclado es cómo suena. Sonidos muy tipo esos ASMR que le llaman. Voy a poner el micrófono cerca para que se escuche. La verdad es que podría estar todo el día tecleando y no me cansaría el sonido. Aquí tiene un botón de power. Se prendió. O sea, aquí está en modo Bluetooth. El otro modo es de cable, pero aquí está en modo Bluetooth. Y tiene para cambiar Mac y Windows. Como está en modo Bluetooth, está buscando la conexión. Como se ve aquí, parpadea. Pero ahorita solamente es el unboxing y lo voy a probar como les decía, con mi MacBook y con mi laptop Windows. Y quizá con una tablet o un celular. Porque en teoría eso se puede usar con 3 dispositivos a la vez. Simplemente con un comando de aquí vas cambiando entre uno y otro. Creo que es Control 1 o Control F1, no recuerdo si está programado. Y aquí están los luces LED. O sea, es pequeñito esto, ¿no? Si ven, es como si fuera 2 manos más o menos. Las teclas sí se ven pequeñas, pero aún así es cómodo. O sea, porque yo he comprado otros teclados que son pequeños, pero que es un poco incómodo por las teclas. Pero este sí está muy... Me gusta el tamaño. Lo voy a apagar. Diría que es muy recomendable. Eso, como le digo, no sé cómo se usa. Hasta donde recuerdo era algo así. Creo que de aquí se jala. No voy a forzar porque quizás lo rompo. Voy a buscar el manual y voy a después mostrarle cómo se saca. Pero que yo sepa, las teclas se pueden cambiar. Son hot swapable, que se cambian en caliente. Y eso es todo, es un teclado interesante. Este teclado justo hace poco sacó otro proyecto que es un teclado más delgado, ultra delgado y también Bluetooth, que también le he financiado, pero ya es sin esto, solamente esto. Porque me gustó el acabado, o sea, el acabado es muy bonito. Y con esto no pesa tampoco tanto, o sea, sí es pesado por el aluminio, pero no es que pese tanto. Y fácilmente entra en una mochila. Obviamente le pones su protector aquí.
y lo metes en tu mochila y sí cabe para mí, es muy práctico. Y seguimos con el video probándolo.